Къуръан дешар ду, хӀунда аьлча мархи бутт, я мархи бутт Къуръан бутт бу яра. «إنا أنزلناه في ليلة القدر», йоху Дала. Оха Лайлатул-Къадр бийсанна Ӏадоссадаьд. Цудухьа Къуръан Лавхьул-Махьфузехь, то есть Аллахо шадолу хӀума дӀаяздеш долу Лавхьул-Махьфуз ди, лавхь яхь, элг ду аса. Аллах шен воцург са я ваг воцуш, сел доккха ду аса. ХӀана цхьа хӀума гӀа тӀехь Ӏадужу дац, цу дӀаяздеш доцуш Аллахо яхаш хилча, доккха хӀума дийца дийций. Цу тӀера Жабраил малайкас аса хьаийца, ийца Къуръан, дерриг дӀаяздеш долуш долу Къуръан, дуьненан сигал Байтул-Ӏизза яхачу метте, сийлен цӀа яхар ду Байтул-Ӏизза. Цу сийлен цӀа яхачу метте цигара Ӏагалдеана Ӏадалат аса. Мархи бетта, Лайлатул-Къадр бийсанна. Цхьаъ иза ди, шолгӀа дара эггара хьалха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Макка хинначу наха ховдда аса. Да цхьа ГӀару Хьира яхаш пещера хинний, хьагӀар хинний, Хьира, эггара хьалха цо цига ха йоккхуш хинний, цо пайхамарал далехь, дала Ӏамал еш, уйла еш. Цига чу Жабраил малайк хьа а деана, «اقرأ باسم ربك الذي خلق» яхаш, цу Ӏалакъ суратагахь хьалхара пхи аят, Лайлатул-Къадр бийсанна дессад пайхамара, аша хьалхара пхи аят. То есть Къуръан шозза дессад, эггара хьалха аса дос дӀадоладалар Лайлатул-Къадр бийсанна хан, пайхамара, цу Жабраил малайкас Лавхьул-Махьфуз тӀера хьаийца, Байтул-Ӏиззатаза Ӏагалдара Лайлатул-Къадр бийсанна хилда. Аса ханат, а Лайлатул-Къадр бийса вайна ма харра, мархи бетта чохь йоху. Цудухьа Къуръан бутт олу оха. Ма хӀинца вай долу хьадис, хӀара бийсанна о мархи бутт Жабраил малайкаца царна пайхамар вӀашагӀветлора, Къуръан дешар цу яхаш хилча, Къуръан бутт болу деций иза. Цудухьа салафаш хилий фу деш хинна, имам Малик, имам ШафиӀи чо цхьаболчара йоху, цанах дуцуш ду аса. Хилийш йолуш хӀума ду аса, хӀунда аьлча дуьххьал цу Къуръан вагӀаш хилча дешалур ду сага. Дийнахь шозза чекхдоккхура цо йоху. Бийсанна цкъа, дийнахь цкъа. Ткъа 30 дийнахь 60 раз хуьлу иза, 60-за. 60-за Къуръан чекхдоккхура цо йоху. Цу тӀе вагӀача доккхалур ду аса. Дукха дац иза валла. Къобал ца дий, ца теша хӀума дац цига чу. Дуккха салафаш хьал, я мархи бутт хьама бенге хьал, доккхий гӀуллакхаш ду шуна. Аз вай дуцар динан гӀуллакхаш дац шуна. Да, шайн хьехар, хьехаш до дарс, дарс дотар цара йоху. Да, луш до фатваш, хьаухаш наха жоп дели, шарӀан жоп дели, жоп дотар цара йоху. Жай яздар дотар цара йоху. Я бутт хьабенчул тӀаьхьа Къуръан дешари, сагӀа далари. Всё. Ухт иштта де, я бутт дӀабохийтар цара йоху. Цудухьа я бутт Къуръан бутт ба, мухулла Къуръан деша ховчо, о бетта чохь дукха Къуръан деша, Къуръан деша ца ховр, Ӏумали Къуръан деша.